Zan hnihnak tiang lam a kan hruaitu kan Pathian i sunparnak co ko seh. Mithmai thar tete zong ka vun in hmuh hna i kai lawm tuk. Nan pa torpa he amah bual peng si bual peng kha a ṭanh deuh ngai. Kei cu zeihmanh a ka philh. Thawngṭha chim lawng ka ṭhu men la. Asinain hika veng le sang ah hin keimah Hakha kek khuahlun le khuathar an tampi ti kha ka theih caah tui taktak in ka chim ve lai. Kai lawm tuk. Zahan zang kha tlawmpal te kan caan kan i det khawt deuh caah khan namchan khawh hrawh deuh in kan vun kal i tuzan cu na min kuh hlan lo ka chim lai. I thawng ta chim lio ka uar lo taktak mi cu ngut si. Ngut tluk in ka tha chiat mi um lo. Zeicahtiah ṭha tein ruat hmanh. Bual fellowship nubu pawl nih eh Sia Thang Hre Kawlram in a kan tlawng i kan va leng tuah lai tiah rak ka leng u law. Siapa na chungkhat le an dam maw? Ah an dam lio te sinin kha kan i chawn i kan dam dih an ti. Maka khawn ta khuazei na kal lai, maka khawn ti hnam le lungcawi fellowship ah ka va kal lai. Cun teh maka cun zophei ka va kal lai. Cun teh te in hngelh tak hna ding law. Siapa zophei khawn zei na tuah rih lai khuazei na peh lai te in hngelh tak hna ding law. Sia Thang Hre mi ṭha bak si, a lungthiang bak, a kan hngelh tak ko nan ti lai maw? Zeitin nan ti lai? Mi zei rel lo, aa uah, len lio a kan hngelh tak nan ti ko lai lo ma? Nan ti ko lai lo ma? Ti. Anang ma cu evangelist zong na si lo, reverend zong na si lo. Nu na si ko. Mah ngelh tak man na duh lo cun Pathian thawngṭha biatak kan chim lio i na ka ngut tak mi ka duh ve lo. Mi zei rel lo si ve. Hman ko lo maw? Hman maw? Cucaah au nan ngut hlan lo ka chim lai. Nan ngut bak ka ngol lai. Makha ka dang te hna cun Laitlang lei crusade ka tuah cun a ngumi ka dir ter tawn hna. Mizoram khi Aizawl khi vui li ka tuah cang. Lunglei khi vui nga. Lawngtlai khi vui hnih, Saiha khi vui hnih si. Mizoram ram lei ka tuah cun vai kha tamphazu an timi kha mu lemru an ti ma zeiti lembu an ti ma zeiti me o li makha cheu li ka cheu tar na mem phak la chite ka cho ka cho tar na i a ngumi paoh ka khai tar na chun ni tlak an ngu ti lo mah bal ve cu vai hrawng bual peng hrawng cun ai thing ka par tar na ai thing a ngumi paoh ai thing ka khai tar na le a mitthli zong ha pet in ngut lo tein Pathian bia kan ngai lai ti kha vun chim ka duh i tuzan kai thimmi Bible catlang hi zumtu paohpaoh nih kan ngeihmi rian sung bik Jesuh nawlpek a ngan bikmi rian ngan bik kong kha ka chim lai. Zan zan ka chim ah khan thluachuah pongkarter zia tikah ka vun chim. Kan kenmi khamhnak, kan comi khamhnak, kan Bawipa nih kan pekmi damnak, Bawipa sin thluachuah kan hmuhmi chaw le va kha karhter hau. Cucu Jesuh nih a kan chimhmi bia a riahtak mi hna cu Matthai a ngan 28 a hme lei kua a si i cucaah khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fa le Thiang Thlarau min in tipil innak va pe hna u law kan fialmi hna vialte hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Cun hihi philh hlah u, nan sinah a zungzal in caan dongh tiang in ka um lai tiah a ti. Cathiang kan relmi kan dihlak te ca Bawipa chuahnak kan pek piak seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih zumtu vialte rian lian ngan bik a kan pekmi cu thawngṭha karhter si. Thawngṭha karhter. Na comi khamhnak a sunlawi na pem ahcun midang sernak na ngei ko lai. Na comi khamhnak a sunlawi zia, biatak nih a phorhmi thluachuah a sunlawi zia, Thiang Thlarau hawikom a ṭhat zia, sual kaltak thil a zan zia, Bawipa duhnak tuah an lawmh nun kan ngeih zia kha na pemh ahcun midang sernak na ngei lai. Cucaah Bawipa ṭhatnak kha va tep u. Psalm 34 ah nangmah te Bawipa ṭhatnak kha va tep u. Bawipa ṭhatnak a tep taktak cangmi nih cun nun sernak an ngei colh. Nun sernak na ngei lo cun na tep rih lo tinak si. Nihin Laimi cu nubu cu na ṭuan nain na fanu hmanh na ser rih lo. Khrihfa upa cu na ṭuan nain na fapa thlarau ca na mitthli dor kha hmanh thla rih lo. Lam cu na ṭhawng ngai nain na vapa thlarau caah na ṭap rih lo. Na thlacam cu a sau ngai nain na thinlung kekkuai lo. Cu nih cu zeidah langhter? Jesuh ṭhatnak na tep taktak rih lo ti kha lang. Jesuh ṭhatnak a tep taktak cangmi Pathian thluachuah a thlum al zia a pem cangmi cun hawikom rualchan cingla saherh lo an um kho lo. Cucaah va kal u. Ka thawngṭha bia ka va chim. Vawleicung khuazakip ah va kal u. Hi thawngṭha va chim hna u. A ka zummi kha Pa Fa Thiang Thlarau min tipil va pe hna u. Cun tuah u timi kha an tuah khawhnak ṭha tein va cawnpiak hna u. Zumhtu si lawng a ngah lo. Tuah dingmi um kha. Hey. Hngakchia chi. Kha. Ngakchia he ka hei cak tawn hna i a chem cu sia thang re cang ngakchia rem lo. Jesuh nih cun ngakchia kha a dawt hna. Hi bantuk cu rem ve hna lo. Sia palal man nih rem lo. Hi tluk luak chuak mi ti Jesuh nih cun rem hna lai. Kei cu maw mihrokhrol ka si lo aw, zu tama phe tama ka si lo aw. Nan fale lu ka zoh bak khin an nu le an fel le fel lo ka thei. Nupi fel cu an fale lu te hi ai dawh dih lai. Nupi miku thu nupi daithlang cu an fale lu hi tawlrel ba lo la. Nan fale lu a thei pa cu. Okay. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih a nunnak dihlak pek in a thisen in a derhmi Khrihfabu i a rian ngan bikmi cu thawngṭha karhter si. Zeicahtiah Jesuh nih Khrihfabu zeicahdah derh? Bual peng le bual peng kha nan i kom lai, Christmas nan tuah lai, vok nan that lai, nan ei lai ti cah derh lo. Chiat ni ṭhat ni ah nan i zohkhenh lai, mithi an um tikah nan ṭhutpi hna lai, nu le va an um tikah chung nan ṭuanpiak hna lai ti menmen a derh lo. Jesuh nih a maban rian kha pehzulh dingah Khrihfabu cu a derh. Bawipa sunglawi cu ko seh. Cucaah Khrihfabu cu e te ka takpum a si e te kei cu Khrihfabu a lu ka si te. Nina ama mi piantharnak a piangthar i cawnpiaknak hmaanmi kha a ngai i nun a pemhmi paohpaoh nih Khrihfabu an dawt. Khrihfabu a daw lomi zumtu hi ka lunghring. Pastor ka ṭuan lio ah ka rak timi cu kei cu Jesuh rian lawng ka ṭuan, Khrihfabu rian ka ṭuan lo ti te hna a hmangmi hi cu pulpit ka pe lo ka ti. Cucaah Khrihfabu le Jesuh ṭhen khawh si lo. Khrihfabu cu Jesuh takpum si, Jesuh cu a lu si. A lu le a pum ṭhen khawh si lo. Cucaah nihin ah ka fale chimh ka duhmi hna cu Jesuh na dawt taktak ahcun Jesuh cu na kut nih tawng kho lo, na mit nih hmu kho ti lo i kut nih tong khomi, mit nih hmu khomi Jesuh takpum Khrihfabu dawt hi Jesuh dawt si. Bawipa sunglawi cu ko seh. Cucaah a hmaanmi cawnpiaknak a piangtharmi paohpaoh nih cun Khrihfabu kan dawt. Mah balte cu Khrihfabu cu tibung kor bantuk a si caah tibung kor ahcun ngapum zong um lai, ngaleng zong um lai, kingkuar zong um lai, cangai zong um phung si. Cucu Khrihfabu a kal ning si ko. A cheukhat cu an vun pianthar bak khin Khrihfabu hi hmunthur pung zoh in an zoh. Ruah ngaingai hau. Kha bantuk kha Farasi thilnu nan i dolh. Nanmah kha thiang bik ah nan i hmu. Nanmah lawnglawng kha piangthar bik ah nan i hmu. Farasi thilnu nan i dolh. Cucaah cun Khrihfabu cu a thlarau lomi zong um phung, a rau deuhmi zong um phung, tawngpami zong um phung, tawnglo pahmi zong um phung. Cucaah na pianthar bak cun na umnak Khrihfabu i a piangthar lomi piantharter ding a rian na ngei. Asinain atu cu kan pianthar bakin kan umnak bu i a piangthar lomi pianthar ding ah thlacamtu i tim loin chuahtu kan tim. Khakha cu a hmaanmi zumhnak si lo. Khakha cu a hmaanmi zumhnak si lo. Na umnak bu a piangthar lomi tu kha pianthar ter ding ah Bawipa nih nangmah kha an pianthar ter. Na umnak bu a sawmi conghram ter ding ah nangmah kha damnak an pek. Bawipa sumnak cu ko seh. Na pawngkam sifak min ah bawmh ding ah nangmah kha rumnak thluachuah an pek. Chuahtak, zamtak hi Bible cawnpiaknak si lo. Na umnak te khan um. Na ceunak kha langhter. Na alnak kha langhter. Cucu amah mi cawnpiaknak. Cucaah ka dawtmi ka fale keimah pa hi rawl ei tu kha ko u an ti lakphak ti amah pahnih lawng kha ti kei kha cu kaa tel lo. Na bualpek nih amah pawl kha sawm hna selaw khualun le khuathar nih ka sawm ve ko u dang ten. Ram an cheu ka duh lo. Hna hnawh cun paih kan zuam hna lai. Bualpek cu Hakha khuathar nih kan teng dih hna lai. Pek paih in thiam lo. Le ka hei chim duhmi cu kha. Nihin ah mi zeimaw cu kan vun pian thar bak khin dakaw Khrihfabu kha a thur bak in kan hmuh cu. Kei cu Khrihfabu cun thla ka cam kho lo boruak rit tuk eh. Anih nih hla hruai bak ahcun eh ka thlarau ai bat te. Anih nih keyboard tlaih bak cun revival tla bak la a kham ti. Kha bantuk sia te na ngei la. Kei cu ka ti. Thawngṭha ka chimnak kum 20 le kum 9 si ve cang cu. Kei ka pemmi cu atu hi bual nih hin siapa kan boruak a sang tuk i kan i lawm lio te si Pathian kan duh lio te si crusade kan tuah piak te nan ka auh tiah ka ruat lo. Boruak a rit hi saltang kan um hi kan luatnak hnga ding caah thawngṭha kan chim tiah nan ka sawm rua te ka ruah. Cucaah boruak a ritmi kha zaang lak in chim ding kha sipi ka rian. A duh le va rit seh. Kok cikcek in hei chim ding si ko. Cucaah ka chim duhmi cu ka chim duh. Nihin ah mu ka dawtmi keimah pa hi lakphak ti nan ka dang i keimah pa hi laksawng fang ka fang nih nan ka ṭhen ahcun nan duh lo ning in bia ka chim sual tikah naa ngaichih men lai. Na zai ṭhan men lai nain ngaihchih um lomi zun ṭhan um lomi thlaici tuhnak ah a ṭha bikmi cu Khrihfabu si. Bawipa sunglawi cu ko seh. Zeicah Khrihfabu cu Khrih takpum si. Khrihfabu cu Khrih takpum si. Bawipa sunglawi cu ko seh. Cucaah mu Khrihfabu cu ka ti kha Baptist zong hi an piangthar lo te hlah a piangthar men um. Mah a piangthar mi kha Khrih takpum cu si. AG zong nan piangthar dih nai sai lo. A piangthar lo mi nan tor. A piangthar mi kha Khrih takpum Khrihfabu cu si. UPC zong nan piangthar dih nemam lo. Jesuh min in tipil ing na te a piangthar men tor. Sinah a piangthar mi kha Khrihfabu ti si. RC hon an piangthar lo ti hlau. RC a piangthar men tor. Atu zong hi ka khin Lautu ah khin sui nga timi um. Hakha RCC Hakha Crusade kan tuahnak a piangthar ko. Root Ministry he riantuannak aa pehtlai ko. RCC nain chuak hlah na piantharnak kha RC va langhter. Atu kha ramdang kal ai thawh atu Malaysia pha ve ko. RC piangthar men tor. Zathal Senthang peng Zathal hun akan cun Zathal i crusade vui thum kan ol i RCC pa a farnu hi lam kual i a chuah lo ah khin cun an tla kho lo revival tla kho lo bantuk khin um hi ama cu RCC pa farnu a vun thawi a vun lam bak ah hin cun revival tla colh ko lam ko JB nih Leitak khuathar nih crusade in ka sawm i AZ le RC le Baptist an si RC bak nih biakinn khar khar sawsawh si lo an sayapa le an member chun he zan an i pum bak an sayapa purpi cung tlung a thu ve revival lak sa pai beng ve hallelujah vui sir ka dau le au ve ko hlam phei ah crusade ka tuah i RC le UPC le Baptist si an khar bak i RC sayapa nih chairman a tlaih piak kei cu RC sayapa chairman tlaih zong ka boruak aa dang hlei lo ya minung cio cio RC sayapa bak nih chairman a tlaih piak hei tlaih le atu cu thla kan cam lai hallelujah vui thum kan au lai hei ti le ka capau nangmah hi na min cun RCC na si nain na thlarau ram cu AG na si ka hei ti le ava nuam tuk le cucaah ka chim duhmi cu. Amah mi piantharnak a piangtharmi cu Khrihfabu an dawt. Bawipa sunglawi cu ko seh. Hallelujah. Khrihfabu thawng nang ma cu na pianthar cu. Khrihfabu um lah sero an pianthar tertu thawngṭha kha na thei lai lo cu. An nunun an thlengtu, an pianthar tertu na theimi thawngṭha kha Khrihfabu in a luangmi thluachuah a si. Cucaah dawtnak philh hlah. Mah hngal lo si hlah. Khrihfabu thlacamnak thawng nangmah na piangthar. Lungkak le thingkak in na chuak lo. Cucaah Khrihfabu kan dawt ee ti. Cu bantuk Khrihfabu nih a rian ngan bik cu ee ti thawngṭha karhter khi si. Thawngṭha karhter. Cucaah Khrihfabu a rian ngan bikmi cu ee ti. A member chungah meheh um ahcun meheh kha tuu a thlen kha Khrihfabu a rian ngan bik si ko. Cucaah tuzan ah thawhlawm kan kholh. Bawipa na sin kan rat tikah kan taklawng si loin thluachuah na kan pekmi chung kan sian zat kan in pek cang. Na thawngṭha karhnak ah thlarau tlau tlaitu ah na ram kauhnak ca dingah na sunparnak ca dingah hmang nan ti kha. Nan ti ko lo maw? Tisin nan hmang maw? Bawipa na ram kauhnak dingah na sunparnak ca dingah thlarau kawltu ah hmang ti riangmang kum khat a vui khat man crusade tuah lo. Cheukhat Khrihfa upa hun ah cu meeting an tuah ah agenda pakhat dih hlan ah lakphak ti vui hnih an ding. Christmas lai nu bu nih thaw le uniform an ti. Nama uniform tuahnak ah maw lawmbawm nan khol nama uniform ṭhitnak maw fang kan thuam na duh nan tangka te ṭhit u si ko lo maw? Cucaah ka chim duh mi ka chim duh. Nina Khrihfabu a rian ngan bikmi cu thawngṭha karhter si. Cu thawngṭha a karhter lomi Khrihfabu cu a thimi Khrihfabu si ti. Voikhat cu Mirang tuanbia ka relmi pakhat cu Mirang ram ah khan Khrihfabu pakhat um e ti. An rum tuk, an lian ngan tuk te. An ruan pa te minak a si i tangka tam tuk an ngei nain crusade tuah le cawnpiaknak tuah le training tuah an duh bak lo ti. Biakinn zeitindah kan ṭamh lai, quarter zeitindah kan ṭamh lai, ban ah tangka zeitindah kan khon lai, motor zeitindah kan cawk lai ti rumro lawng hi meeting ah an ceih tawn i vikhat cu an ruan pa te nih zaangfa tein biachimnak nawl rak ka pe u ti chim tuah. Bawipa nih thluachuah kan pek i member hi vialte kan ngei i tangka hi vialte kan ngei i Khrihfabu Jesuh nih a derh hnawhchanmi cu thlarau tlau tlaih si caah hi kan tangka hi motor cawknak le ban i chiahnak chiah awk lawng si loin thlarau tlau kawlnak a hmang si law crusade tuah si law cawnpiaknak tuah si law a ṭha lo maw a chim. Dai, nangmah minak na holh hlah, daruan na si. An duh bak lo te. Cucaah daruan pa te cu a ngaihchia tuk, a lungfak tuk i paci suai thiam tuk mi, zuk suai thiam tuk mi sin va kal i saza pa te zeitin a thi dengmang mi Khrihfabu ka suai piak lo hauka lu lai khin ka tar lai lungfim seh. Zarh khat in rak ngang a ti. Zarh khat a dih cun a va kal e ti. A thi dengmang mi Khrihfabu ka suai piak timi cu a va kal caw. An biakinn cu tleu, a chung ai pum mi he sui thi pang tiang tiang an oi dih. Pa pawl i mit hman an i ben nek ta he an biakinn tual hin motor phun kip a tiah. Siapa nangan kei tamtam cu a thi dengmang mi Khrihfabu pei suai kan ti cu atu cu a nung tuk, a nung tuk, a nung lo, a rauh hlan a thi cang lai mah Khrihfabu hi. A thihnak ding ka hmu lo. Na hmu lo maw? Hmu hlah. Ṭha tein zoh, na hmu maw? Hmu hlah. Zoh law inn ka luh le mission pung timi um. Thlarau tlau tlaihnak pung timi um khi na hmu maw? Hmu. A chung ah zeidah um? Fangkhat ca pahnih um. A kua khi zoh, a kua kha sawm palak bu nih zelh. Cucaah hi Khrihfabu cu an rum tuk, an bawbuar tuk, an sui ṭhi ngan tuk nain Jesuh Khrih fialmi rian an ṭuan lo. Cucaah a rauh hlan an thi lai. A rauh hlan an rawk lai ti. Khrihfabu hi a nungmi Khrihfabu cu a ṭhang lai. A ṭhan lo a zor ahcun a ruang um. Khrihfabu cu ṭhang lai. Cucaah nang bu a hmaan lo, kei bu a hmaan, al hau lo. A hmaanmi Khrihfabu cu a ṭhang lai. A ṭhan lo cu cu Khrihfabu cu zeidah si khawh lai? A rauh hlan a thi lai. Zeicahtiah Jesuh nawlpek rian an ṭuan lo te. Kum thong le kum le riat ah Canada nih an ka sawm. Kitchener timi khua ah ka va kal i CCC an ti, Chin Christian Church an ti i mah nih cun an ka sawm i Canada ah ka va kal i an biakinn hi A hlan ahcun Khrihfabu bu khat nih an ram hmanmi biakinn si i aa nuam tukmi bu a rummi le fimmi tampi nain ee te Bawipa fialmi rian an nganh caah Bawipa an lawmhter lo caah te ai pummi kha an zor an zor an zor i te ma cu biakinn bak cu an zuar mirum pa nih cawk i zu zuarnak bak a man bungsai bak a man Pathian biakinn bungsai bak a man Ram thumnak ah biakinn a lawngmi tam tuk. Zeicah Bawipa an lawmhter lo caah Laitlang zong a lawng thluahmah cang. A cheu kha biakinn te hna cun zuar hawi cang. Aa pum dingmi an um ti lo. Biakinn an zuar ve cang kan Kawlram ah pha ve cang. Atu tiang cu biakinn zuar cu um hnga maw ti hlah. Kawlram Khrihfabu dirnak cu kum 200 mah a tling rih lo. American te hna Europe ram te hna biakinn a lawngmi tam tuk. Zeicah Bawipa an lawmhter lo caah an biakinn lawng. Kitchener cu a lawng bak bungsai an hman. Mah ti cun bungsai ah caan zeimawzat an hman hnuah Laimi pawl refugee phimi kha an rat tikah biakinn an kawl an kawl i macu pa sin cun ting sarih nan cawk. An then an then i pumhnak an hman i Macu biakinn thar luhnak thlacamnak puai kan tuah i an ti. An pastor pa nih a ka chimmi cu Canada tarnu tarpa Pathian a dawmi hna pawl kha sawm lo bak in a ra i laksawng a kan pemi an um ai ti. Maw Laimi pawl kan i lawm tuk. Maka lam kan kal fate kan ṭap. Zeicah kan Pathian biakinn zuzuarnak kan hman. Kan zoh tikah kan lung a kuai kan ngaihchia kan ṭap. Sihmanhsehlaw tu cu Laimi thawng tein Pathian biakinn ah aa can ṭhan cang caah kan i lawm tuk an ti. Laksawng laf kip an kan pekmi hi tingkhat le thong 60 chuak an ti. Ka chim duhmi cu Khrihfabu siseh, pumpak siseh, chungkhar siseh, Bawipa tinhmi kan ngan ahcun rawhnak lam kan panh cang ti kha philh hlah. Cucaah fellowship nih ai tinh dingmi cu thihnak le chiatnak thatnak lawng ka si lo. A fellowship chungah Pathian bia karhter lai. Pathian bia luhter lai. A member chungah zu dingmi ho dah um? Aa pum kho lomi ho dah um? Ahodah thlarau sal tang um? Khi hna pawl kha kan chanchuah hna lai maw ti kha a biapi bik in a chiah dingmi a rian cu mak a si. Kuata sak si lo. Zom han ngai man. Biakinn hi a biapi maw? A biapi tuk na a biapi bik lo. A biapi bik mi cu a chung ai pummi minung i biatak a biapi. Bawipa sunglawi cu ko seh. Cucaah zei kan ti lai major le minor timi ka thleidan thiam hau. Pastor pakhat ca ah hin Pathian thawngtha phuangtu caah Bible siang kai hau maw hau bak nain Bible siang kai hi a biapi bik a si lo. Bible siang kainak a biapi deuhmi cu thlarau tinco si. A herh maw a herh bak na a herh bik lo a herh bikmi cu thlarau co si. Bawipa sunglawi cu ko seh. Cucun fellowship nih a kalpi dingmi cu thawngtha karhter khi si. Zumtu paohpaoh cu thawngtha karhter kha kan rian si. Cucaah bual fellowship hi ka hmun ah pawcawmnak ah na ra i ral in na ra zam i kannih Laimi phun cu Israel bantuk a si. Abraham cu a phaknak hmun kip ah biakṭheng a ser i a Pathian a biak bantukin Laimi kan umnak paohpaoh ah pumhnak le thlacamnak na zulh colh. Cucu zumtu kan sinak a lang. Cu kan i pumhnak le kan thlacamnak le kan thangṭhatnak nih ai tinhmi cu kanmah miphun lak i zumlotu thlarau saltang chanchuah ding kha fellowship nih aa hmaithlak a si. Nai tinhmi a thian i nai tinhmi a hmaan i nangmah na thian ahcun na hram thok men selaw na donghnak ngan lai. Bawipa sunglawi cu ko seh. Hallelujah. Na tinhmi a hmaan i nangmah kan na thian i Pathian kha na kawl cun na hram thok men selaw na donghnak ngan lai. Ah cun a ti hi. Cucaah Laitlang Khrihfabu tampi um. Zumtu tampi kan um. Sinain Bawipa rian fialmi a lianngan bikmi thawngṭha karhternak ah ai tel lomi zumtu saupi an dir kho lo. Saupi dir i a theipar zun i thluachuah co na duh cun Bawipa rian lianngan bik a simi fialmi rian lianngan bik a simi thawngṭha karhnak ah tuzan ah i tel. Bawipa sunglawi cu ko seh. Cu thawngṭha karhternak ding cun a tlangpi huap in pathum in ka ṭhen lai. Mah pumpak thawngṭha chimnak. Nangmah pumpak Pathian nih talent an pek lo i laksawng an pek lo i biachim holhrel hmur ka chum le holh aan a si ahcun nangmah pumpak na chim khawh lo cun na chawva nih chim seh. Chawva pek awk na ngei lo i vawlei sifak can fak kan si cun chawva pek awk na ngei lo cun na pek khawh bikmi thlacamnak in i tel. Mah pumpak thawngṭha chimnak, chawva in i telnak, thlacamnak i telnak mah pathum kha ka vuak lai i ma cu pathum chung ah pakhat khat in nai tel ahcun na nun a fek lai. Na nun a fek lai. Cu nih cun an ṭhanter lai. Cu nih cun thluachuah chung an luhpi lai ti. Cucaah cucu fellowship chung ummi ngakchia bik in upa bik kan rian cu ma cu si. Ngakchia bik in upa bik zumtu paohpaoh nih Jesuh Khrih dawtnak leiba cham dingah rian kan ngei. Cu dawtnak leiba chamnak ah Bawipa nih a duh bikmi cu a fialmi thawngṭha karhter rian ṭuan kha si. Bawipa sunglawi cu ko seh. Cucaah pakhatnak bik nangmah kutai na chim lai ti. Nangmah pumpak va kal i chim. Lamkaltu vialte lakah Jesuh zultu Mr. Bik hi Andrew si. Lamkaltu vialte lakah Jesuh a zultu Mr. Bik hi Andrew si. Ma cu Andrew cu zultu Mr. Bik a si nain Bible a lar lo taktak. Amah nih a auh chommi Peter cu a lar taktak. Andrew nu a zul mi Johan le James cu an lar taktak. Jesuh nih thil khuaruahhar a tuah le fate Johan, James, Peter rau mah pathum hi man lak ah hman na. Peter hna cu lungtum ka ti hi lungpi cungah ka khin lai i Khrihfabu ka derh lai ti. Sinain Andrew cu zultu lakah a master bik zultu sinain amah nakin a hnu i a zulmi Peter, Andrew, James te pawl hna a hman hna ah khan hnahchuahnak a ngei lo. Bawipa sunparnak ca cun si ko seh ti. Kan i Laimi cu ser kan duh lai lo. Keimah hrampi ka si, cha chairman ka thim ding si. Taktak cu Mual Fellowship a thawktu keimah ka si. Si ko lo maw? Mual Fellowship thawktu keimah ka si. Khrihfabu dertu keimah ka si. Keimah cha chairman ka cawn ding si. Keimah nawl ngeih ding si. Founder nih hrawh. Founder timi cu Laimi a founder nih ka timi cu cunglei founder ka ti lo local chat a dertu paoh nih khin Khrihfabu hi zala san an tim. Sinain Andrew cu si lo. Amah nih au chom mina, amah nih sawm chom mina, amah nu ah Jesuh a zulmi hna zong kha Jesuh nih hman lakah a hman tik hna a zeihmanh poi lo. Bawipa ram kauhnak ding cu si ko seh ti. Bawipa sunglawi cu ko seh. Hallelujah. Cu thinlung pu zong cu Laimi nih a herh tuk. Laimi a herh tuk. Bawipa dawtnak thawng kanmah zong Kalaymyo khin Ruth Baptist Church timi kan diar. Sinain church cu kan der nain lahkhah fang ka hmanh kei lo. Zeicah cu church kan dermi cu keimah pastor ṭuannak ca ding kan der lo. Thutden ca kan der lo. Bawipa lo ma kan der i zeizat dah thlaici ka tuh khawh lai ti tu kha kai zuam. Hmuhnak ding ah kan der lo. Zeizat dah kan pek khawh lai timi tu kan der. Cucaah ka dawtmi hi ka rami vialte hna fellowship siseh, church siseh, company zoh in zoh hlah. Fellowship in zei bawmhnak dah ka hmuh lai? Khrihfabu in zei bantuk khunyi dah ka ngah lai ti zoh hlah. Khrihfabu hi nangmah khunyi hmuhnak ding ah Bawipa nih dermi si lo, nangmah pek awkah dermi si. Bawipa sunglawi cu seh. Cucaah Khrihfabu ca zeizat dah ka pek lai? Fellowship ca zeizat dah ka pek lai ti tu kha i zuam. Cu Andrew cu e te amatar bik zultu si nain Andrew cu Bible a vui li lawng lang. A vui khatnak cu Jesuh tipil in lai i a rat lio ah tipil petu Johan nih zohhmanh vawlei sualnak vialte a phortu Pathian tu fano khi tiah a chimmi pa kha Andrew si. A vui ninak cu a upa Peter sur a chep cuahmah mi kha a unaupa Peter sur a chep cuahmah mi kha a va oi Jesuh a tonter. A vui thumnak cu changreu panga le nga pahnih a ngeitu ngakchia pa te kha Jesuh sinah hei kalter, hei phakpi. A palinak cu Greek mifim nih Jesuh ton an duh caah Philip inn an ra i Philip inn in Jesuh umnak tiang a hei kalpi tu kha Andrew si i ka chim duhmi cu Andrew cu zultu lakah a hmetar bik zultu si nain anih rian cu mi kha auh i Jesuh a tonter khi si ko. Cucaah nangmah kutain thawngṭha chimnak ding ah na hmur na ka hi thawngṭha chim i pulpit cung i va au cuahmah lawng khi thawngṭha chim si lo. Na hawikom pa na hawikom nu ra i pum si tutan thawngṭha bak ah hin damnak kan hmuh lai tiah na sawm khawh sun cu zong zong cu thawngṭha karhter phun ka si. Bawipa sunglawinak co ko seh. Cia hla kan sak ka kut lawng in ka kai lai maw hawi kom te man sawm lo in. Makhala kha le kan nun hi aa kaih bik ko. Si ko cun Laimi kan i pumnak cu a hram thok zongah ka kut lawng in ka a donghnak zongah ka kut kan nun ah a kaih bik mi hla cu bak si. Cucaah Andrew cu Andrew cu Jesuh kha a muh bak in a pakhatnak bik a tuam cu a unau pa Peter kha ser colh. Bawipa sungah cu ko seh. Andrew cu tipil petu Johan nih zohhmanh vawlei sualnak vialte phortu Pathian tu fano ani cu a ṭhang lai kei cu ka ṭum lai kei cu a keden hri phoih piaktu hmanh a kai tlak lo kei nih cun tipil ti in tipil nak an pek hna ani nih cun thlarau le mei in tipil in nak an pek hna lai tiah a vun chim i Messiah Jesuh a muh bak in Andrew nunnak ah sernak a ngeimi cu a unau pa Peter si. Bawipa sungah cu ko seh. A va tli zokzok i unau pa Peter kha va auh. Nang teh Pathian dawtnak biatak ka pemh na ti i na nunnak dihlak in na ṭa na ser maw? Na pa na ser maw? Na nu na ser maw? Ka fale. Nangmah cu na luat i Bawipa cu na thangṭhat na pa luat maw? Na nu luat maw? Nu le pawl, nangmah cu na luat Pathian biatak na pem i nu bu upa nin thim. Khrihfa upa cu na si, na fa na ser taktak maw? Innchung khorkhar hmanh dawtnak taktak a ngei lomi nih hin Khrihfabu cu na daw kho taktak hnga maw? Na chungchuak thlakua na pawi i thihnak thlamual tlang cungah na dir hnuah na hrinmi na fa hmanh na dawt khawh lo ahcun Khrihfabu ka dawt ti cu si kho ngai hnga maw? Ṭha ruat u. Cucaah Andrew nih cun a unaupa Peter kha a seher i a va kawh hmasa bik. A va chim hmasa bik. Cu bantuk kan nih zong kan inn chung khawkar kan fanu kan fapa, kan u kan nau, kan inn kan pa, kan chakthlang Pathian dawtnak an theih khawhnak an ca sernak taktak na ngei a si ahcun Bible na lak i Bible tlang na rel i na sermon thiam lo hmanh ah Andrew bantukin Pathian biakinn ah hruai thawngtha chimnak ah hruai Bawipa sungah cawk seh. Hallelujah. Cucaah nihin ah si kho seh ti ka duh bikmi cu bual nih bual fellowship chung i a ummi Pathian dawtnak a thei rih lomi dawtnak a theih hnu ah Satan hlenthawinak rap ah fawh i sual sal ah a tangmi hna tu khi zeitindah an luat lai timi kha biatak deuh in ṭuan u. Nihin ah Zokhua Fellowship church chairman pal a darling le te khol a kan leng. Zokhua Fellowship church chairman pa nih biak rum cu siar he kan ni cu mu khua lei zong kan bawm kho rih hna lo lamhla lei zong kan tuak kho rih lo kan tlawm pa rih fawn mah nak cha cu kan tuak bikmi cu kan fellowship chung te zeitindah kan i dawt khawh lai zeitindah kan i bawmh khawh lai zeitindah thawngtha kan luhter khawh lai ti tu hi biapi in Malay ca tun kan tuan Laitlang ca zong kan tuan kho rih lo e te ka uar tuk ma cu bia cu na cu bia cu ka uar tuk kum vei khi February thla Zophei Fellowship nih camping naa manh hnga maw an ti kaa manh lai lo kaa manh rih lai lo ka ti ka ra kho lai lo ee Laitlang lei program ka ngei cang ai ka ti Laitlang lei program kha thial law Malaysia lei kan rat hnawh ko nga tia Bawipa na ka zaangfah i kum 20 le kum 9 chung program let in ramleng ka chuak bal lo cun ka ra kho lai lo ka ti le ka fanu pakhat nih a ka timi cu ka pa Malaysia hi Pathian bia herh tuk let ko Malaysia ra ko a ka ti ai fa mau na kha ka zum sual le phung si lo Malaysia thlarau le Laitlang thlarau Tio kam thlarau ai khat Tio kam ah ka va kal le mun hal ah kum voi zong khi mun hal ah ka kal le mun hal ah pa zai te khua Zai cung te nak i do zai cung ruang do mun hal mi nih nin theih ngai hna cu atu Facebook ah zai cung a lar ciammam le cu thawngtha ka ra ngai ka philh bak bak lo cu Sialal a pa hi a nun lio thawngtha ra chim Sialal a pa nih thawngtha ra chim i vui khat cu ka zaw tuk i ka cei tuk i mah hngal lo kum ti mah mah hngal lo kum lio pi kha de te puan rang pi ai mi pa kha rai ka fa Zohhmanh zumtu mi le fana umnak dingah ka remmi inn khan hi kan zohpi lek te a ka zohpi te. Puan rangpi ai mi cun a ka kalpi inn khan khan khat kha on te. Zoh tuah a ka te. Ka zoh ciammam e te. Mit zong ai tel lo, hna zong ai tel lo, kut zong ai tel lo. Zeihmanh hmur lawng te kha ka hmu e te. Hmur lawng te. Ka khuaruahhar tuk i macu puan rangpi ai mi pa cu Bawipa ka pa zeicah meh hmur lawng te ka hmu tiah ka hal i hi hna pawl hi maw vawlei an nun lio ah zeihmanh pe thil pek zong an pe lo tuahsernak zong tuah lo an ka lawng a phiar a piang thar le an hmur lawng vanram kai ti he ti sia le pa nih a chim bal an ka lawng an piang thar le an hmur lawng vanram kai ti. Cucaah biangtharmi nih cun na comi thluachuah kha karhter hau. Cu karhter hmanh ah nangmah he aa naihnak bik hmun ah karhter. Na innchung khawkhar in thok. Bawipa sunglawi cu seh. Jerusalem in thok ding si ti. Jerusalem in thok ding si ti. Zohhmanh Israel mi hna nih an rak uar tukmi cu Pathian biakam kuang si. Pathian biakam kuang cu Jordan tiva tannak ah an hmanmi kha si. Kanaan ram a luhpitu hna kha biakam kuang si. Ral vialte teinak an hmanmi kha biakam kuang si. Ral an i tuk hmanh ah Israel Pathian biakam kuang a pha cang ti an theih ahcun ral hi a ther bak in an ther e ti. Zeicah biakam kuang ah ṭhawnnak um e ti. Cu biakam kuang ah ṭhawnnak um umnak cu e ti. A kuang ah si lo e ti. A chung ummi thil pathum ruang ṭhawng e ti. Biakam kuang chung ummi thil pathum cu Aaron ṭhengṭhunh a cormi, mana chiahnak sui um, nawlbia ṭialnak lungpher. Aaron ṭhengṭhunh a cormi fa sinak hmelchunhnak thiang thlarau. Mana chiahnak sui um, biatak. Nawlbia ṭialnak lungpher, nawlngaih nun. Na comi thlarau, na pemmi biatak kha nawl ngai tein naa nunpi ahcun Jordan na tan thluahmah ko lai ti. Bawipa sunglawi cang ko seh. A kuang ah khan ṭhawnnak um lo, a chung thil pathum ah khan ṭhawnnak um. Cu tluk cun Israel mi nih an i bochanmi biakam kuang cu ee ti. Tlangbawipa Eli nih Bawipa a lawmhter lo caah Bawipa nih Philistine kut ah pek. Israel mi dihlak ral a teitertu hna biakam kuang. Jesuh hmanthlak a simi biakam kuang. Jordan an tannak biakam kuang. Kanan ram cawnol khuailiti ram a luhpitu hna biakam kuang. Philistine ral a tei i Syria ral a tei i Amor ral a teinak biakam kuang cu ee ti. Hruaitu Eli tlangbawipa nih Bawipa a lawmhter lo caah Philistine kut ah a ṭhial e ti. Philistine kut ah pek e ti. Cucaah mu ka dawtmi Bawipa nih thluachuah an pek i motor te nai cawk i sui ṭhi te na i tangka fang kha fang nih te nai khun zongah aw Bawipa na lawmhter lo cun na thluachuah ai ṭhial lai. Thluachuah ṭhial a hmangmi Pathian si. Nangmah sin in a lak lai, a lawmhtertu nun a chap lai. Nangmah sin thluachuah a lak lai, Bawipa a lawmhtertu nun a chap lai. Bakam kuang a lak bak i Philistine a ṭhial. A tawinak ka chim lai. Live nan thlah tikah thawngṭha chim i ralrin taktak hau. Zeicah cun maka kan chim palmi kha bak an cik le an phawt colh ko lai. Kan nih Laimi hi a ṭhami i laknak a ṭha lomi lak kan thiam deuh. Cu bantuk motor kan cawk tik zong a ṭha ngaingaimi cawk lo a chiami cawk kan hmang. Cucaah a tawinak in ka chim lai, online a ra ngaimi vialte Bible ca kha ka vun lonh pahmi um lai. Cu bakam kuang cu Philistine pathian milem pawngpi Dagon timi pawng ah an chiah. Philistine nih an biakmi milempi pawng ah cun an chiah i Philistine pawl thaizing ah Pathian biak ah an va kal cu an Pathian a ra tlu cang. A lu a dang, a kut a dang, a ke dang in a rak tlu a buk tu khupi a ra bok dih cang. Zeicah a nungmi Israel Pathian biakam kuang hmai ah a lem a simi yotu Pathian deu a dir kho lo. Hallelujah! Cucaah cu mu nubu pawl pulpit hi thlacamnak tein na ven ahcun mu na pulpit ah thawngṭha deu a lut kho lai lo. Prophet deu a dir kho lai lo. Cucaah pulpit vennak a ṭha bikmi cu bylaw si lo. Pulpit vennak a ṭha bik cu doctrine a si lo. Pulpit vennak a ṭha bik cu thlacamnak si. Thlacamnak thlarau nih a venmi pulpit ahcun prophet deu dir kho lo. Thlarau nih a venmi pulpit cu thawngṭha deu dir kho lo. Bawipa nih fiannak chuak kan pe seh. A tlu a bok di Philistine pawl nih timi cu kan Pathian a thlu tu hi Israel Pathian si lai. Israel biakam kuang si lai. Cucaah kan ram um hlah seh chuak seh an ti. Ngai man. Tuzan i minung zahnih zathum deng nan i pum i mah chung hin amen a pe khomi nan um lai i ar dohmi zong um phung si ko. Kanmah te hna chimmi cu chim lo Jesuh chimmi hmanh dawh an doh cu. Zohhmanh, Israel mi nih an ṭah hnawh i Israel mi nih Jordan tannak an hman i Israel mi nih ral teinak an hmanmi an i uar thlai tukmi bakam kuang cu zum lotu Philistine cu an rem lo. Thlarau mi hna le nun ti a hal i mi chambau ka si ti a theimi caah cun thawngṭha biatak cu a thlum al tuk i an fuh i an dawi i nun in an cawk nain taksa mi nih cun thawngṭha biatak cu an doh peng ko le. Cucaah thawngṭha biatak cu hmur sih hmang. Mi kong ceihnak hmur kha thawngṭha biatak nih a sih. Khaini ti hmehnak kut te kha mer. A cel cel awk ṭha lo. Tek lo. Nu pawl khaini mom mi le mom lo cu nan siapi le nan me tok te tin te lo kan theih hna lai. Khaini mom cu nan siapi te ar lai te hin. Siapi te ar deuh mi pok cu khaini ram deuh na si. A ram deuh mi ka ar chinchin lai. Tluang ram ah crusade ka te ka chim hi ti ti tuau te an ti ngam lo lai siapa an ti che. Nu zong hi maw kei cu mi hrokhol ka si cu kei cu mi ding ka si tiah thawngṭha ka chim bal lo. Nu zong hi bia a duh deuh mo bia a duh deuh paoh paoh hi an cunglei hmurnak an tanglei hmur tlawmpal te chah deuh lai. Kha kha ba kha bia duh si. Khoi kan zoh hna lai. Kha okay ka le ngai cang. Philistine nih cun hi Israel Pathian bakam kuang hi kan ram in chuak seh law cawleng ser law phorter law Besama lam lei in deng to mau ten a kal ko si ahcun hi bakam kuang ruang kan Pathian a rawk tinak a si lai an ti. Cawleng an ser an ser i ka lon tak mi um lai a tawinak ka chim lai. Kuang cu cawleng cung an khin. Cawleng cu amah lawng in a kal khawh lo caah a doktu caw herh. Cu Israel mi hna miphun kha ra ngai cang. Israel mi hna miphun a dawt tukmi miphun sinah thawngṭha biatak hmanthlak bakam kuang phortu dingah cawtum a tor na ten a hmang lo. Cawla a tampi na ten Bawipa nih hmang lo. Tisun zei bantuk caw dah hman? Hnuksur lio a fa a ngei lio mi bak kha a fa kha hreng u law a pi kha cawleng kha ban u te. Pathian nih rian a ṭuan tikah sullam ngei dih. A fa cu an hren i a pi cu cawleng an banh. Fung in an tuk i bakam kuang batak bakam kuang Israel mi hna phortu dingah a Pathian nih a manmi cu cawpi hnuk ding lio fa a ngeimi kha si. A fa an hren piak i a pi kha an kalter i te fung in an tuk e te cu cawpi nih cun paw thluahmah in Pathian bakam kuang cu Besma lam lei in cun Israel ram lei a kalpi e. A fa kha ṭap e ti cawpi. A fa ṭap ve e te. Amah cawpi zong a ṭap ve. Cu ṭah bu pin mitthli tla bu in Pathian fialmi rian cu thisen tlanh lomi cawpi nih a kalpi e. Cucaah mah kutain thawngṭha chim duh ahcun ee te Israel ram ah ṭha ngai Israel ram ah thawngṭha biatak bakam kuang phortu ding ah cawpi thisen tlanh lomi cawpi nih a fa kaltak. A fa an hren piak ṭap thluahmah in nufa an i ṭhen i amah cawpi zong a ṭap a fa zong a ṭap ṭap thluahmah in bakam kuang cu Israel lei ah phorh bantukin nan inn chungkhar khar ah na fa luatnak thawngṭha nan Khrihfabu damternak thawngṭha biatak phortu si na duh ahcun na kaltakmi um hrimhrim hau. Kaltakmi um lo in Pathian thawngṭha biatak phorh khawh si lo. Bawipa nih fiannak thluachuah kan pe seh. Hallelujah! Cawpi hi crusade zong vui khem kai bal lo. Thisen tanmi zong si lo. Ruahchannak zong a ngeimi si lo nain ruahchannak ngei lo saram cawpi hmanh nih a fa paw thluahmah in kaltak in Israel mi caah thawngṭha biatak bakam kuang a phor. Ka dawmi hika rami vialte hna tuzan ah nun sernak na ngei maw? Khrih nih an fialmi rian lian ngan bik thawngṭha karhternak hin tel na duh maw? Cu nai tel duh ahcun degree si lo, reverend si lo, evangelist min au theng si lo. Bawipa ṭhatnak kha chim na duh ahcun na kaltakmi um hau. Kaltakmi a ngei lomi nih thawngṭha biatak phuan khawh si lo ti. Bawipa nih fiannak cu kan pe seh. Cucaah nu le pa le pawl na fa na daw maw? Na fa na dawt ahcun na fa nih thawngṭha biatak a theih khawh nakhnga nan innchung khawkar ah luatnak thawngṭha luhnak hnga ding caah tuzan ah Bawipa duh lomi thil kha kaltak. Bawipa sunglawi cu seh. Na kaltak lo ahcun nan innchung khawkar ah thawngṭha biatak a lut kho nai sai lo. Kaltak hau. Paw thluahmah in a phorh ye. Israel ram cu va phai ye ti. Sia Tuan Duh Sang nih thawngṭha rak chim i ka duh tuk i ka uar tuk mi cu cu biakam kuang phortu dingah e te Pathian nih hnuk ngei lo cawpi hmanh a duh lo he te hnuk ngei mi cawpi hmanh a duh he te ni na kan Laitlang ah te hnuk ngei lo rian ṭuantu kan tam tuk cang he te nu le pa na fanu na fapa damnak ha ning ca thlarau hnuk hmanh na ngeih lo mi pi cu na fanu na fapa cu a der ko lai cu Khrihfa upa pawl nau le Khrihfa upa na ṭuan ahcun aw Bible ta Bible tlang hi a tlawm bik tlang hra tel za hau cu Sikolom mithi in te hna khin ruah lo pin chairman rak tlaih tan so zei Bible rak rel le ti hna ka theih pah hau cu mau thar lawmnak zei Bible inn thar lawmnak zei Bible khual tlawng lai mi ca zei Bible nau thar zei Bible dak rel ti mau na ka theih hau cu ka fale Mithi inn hoi na i chairman na tlaih i Psalm number 100 na rel cun tazan in cuai la. Laimi cu ṭhutden lawng kan duh le ṭhutden rian kan philh cu. Ṭhutden cu kan duh dih cu, ṭhutden rian kha kan thei lo cu. Si ko lo maw? Malaysia na hi thatin ruah mino lo te nan si Bible te zong rel deuh aho ka tlin ruangah Bawipa rian ka tuan timi vawlei cung um phung si lo kan tlin lo bun tuan cio sinain kan tuan nu nu cun i zuam hau kan tuan nu cu zuam hau na tlin ruangah kan in tuan ter lo na chambau buin i zuam lo tuan ti khi si Israel ram cu luti e te Israel mi cu rawl an ra ṭuan cuahmah lio si i cawleng a rat kan hmuh tikah elo cawleng cung ta khi bakam kuang si ko lo maw kan pupa hna nih zun mithi zun ngei in an ngeihmi kan pupa hna Jordan tiva tampi hi Kanaan ram a luhpitu bakam kuang ral vialte teitu bakam kuang a si ko lo maw an ti an va zuan hnawh i cawleng cu bakam kuang a si caah an i lawm tuk i Bawipa mithmai ṭha kan cung a tlang ṭhan cang a thinhunnak vialte a reh cang bakam kuang Israel ram ah a lut ṭhan cang te an i lawm tuk i cawleng cung cun an ṭhum i te a phortu cawpi cu an thah i a phorhnak cawleng an khang i Bawipa sinah rai an thawi Israel mi hna sin i thawngṭha biatak a luhpitu cawpi cu a fa kaltak lawng in a dong lo a nunnak tiang in a liam. Bawipa nih fiannak chuak kan pe seh. Cu lio nang zeidah na kaltak lai? Na dawt tukmi na fanu a thlarau khamh seh, khamhnak co seh ti na duh maw? Na dawt tukmi na fapa hi a thlarau hi zungzal nunnak co seh ti na duh maw? Na chungchuak na fa cung hmanh ah dawtnak na ngeih rih lo cun miphun ka daw ti kha cu chim duh hlah. Na chim zongah a tak cu na tlinh bal lai lo. A bia an si lai. Mah chungchuak fale man dawt kho lo miphun ka dawt ti cu a si kho lo eh. Ka ci man thiam lo nya kha cu rel khawh si lo eh. Lai lei nu pawl na cu a mai ni phiat mana a cheu lawng ni phiat. Ka le phiat. Ma cu mai cheu lawng a phiat mi cu nu bu upan tuan. Khangai. Cucaah ka dawtmi le nau hna. Macu bakam kuang cu te ram rian chia te. Jerusalem an phak pi lo ram rian chia ye te. Macu chan cun a kal lengmang i David siangpahrang a vun tuan bakah David nih Pathian bakam kuang ramri a um ti kha theih tikah. Pathian ba kam kuang ramri ah um kho lo. Kan pupa hna Jordan a tampi ral vialte a teipitu ba kam kuang Jerusalem ah ka luhpi lai te. Bawipa sungah cu seh. Jerusalem ka luhpi lai. Ramri ah ka chia kho lo ti i an ri lang a sei i tlangbawi pali a un hai. Ramri ummi biakam kuang cu Jerusalem ah luhpi. Bawipa sungah cu seh. Cucaah ramri biakinn lawnglawng ah Jesuh ton i tim hlah. Jerusalem nan inn chung kawkhar ah thawngṭha luhpi cang. Bawipa sungah cu seh. David nih cun biakam kuang ramri um cu a si kho lo. Cucaah Jerusalem ah ka luhpi lai a ti i Jerusalem ah a luhpi bantukin tuzan ah biakinn lawnglawng ah Jesuh ton a ngah lo na inn chung khar bak ah Jesuh luhpi hau. Bawipa sungah cu seh. Cucu mah pumpak in thawngṭha karhter. Voi munu pawl Bible pi na tlaih khawh lo zongah mu sermon na thiam lo zongah mu Bawipa ṭhatnak kha na inn chungkhar tampi va chim na lei theipar na zun lai. Zingka na thawk ah Bawipa ṭha tuk e va ti. Zanlei Bawipa ṭha tuk e va ti. Rawl nan ei lai Bawipa ṭha tuk e ka fale. Atu lio mu rawl lo ti lo na khing hram mi tampi um lakah khim ten rawl a kan petu Bawipa si te va chim. Hi a thi a ron. Moses kha a ngakchiat lio te a nu nih thi ron cu. Moses kha a ngakchiat lio te a nu nih thi ron cu. Moses nangmah hi Egypt mi na si lo hi. Judah mi na si hi. Miphun luattertu na si hi. I zuam lo ti kha nuk din lio pom phei in ka ronh cang cu. Makha ko Moses a ṭhanpi cu. Cucaah nan inn chung kawkhar Bawipa ṭhatnak kha va chim u. Kan Laitlang ah ka uar tuk ve mi thluachuah inn ka ong tu hi tluang zu group an si. Sia Zakian te pawl, Sia Ṭeu te pawl, Bawipa nih chuahnak an pe seh ti anmah bak nan thok. Anmah lan Pathian rian ṭuan tu nan thei lo. Anmah bak nan thok. Bawipa chuahnak an pe seh, Bawipa chuahnak an pe seh an ti. Ka uar tuk. Zeicah Bible na lei theipar na zun la timi um. Mah hi hi a pawt nu hin Laimi thluachuah kan hmu deuh ko rua ti hi kei cu ka pom ngai cu. Tanghra ong zong kan tam deuh rua ti ka ruah cu. Ramleng pat kho zong kan tam deuh rua ti ka ruah cu. Zeicah mi kim nih ka Bawipa chuahnak kan pe seh ti ka kan hman cang cu. Mah tluk mi mi vial Bawipa chuahnak kan pe seh. Hei ti riam ai inn chung mah nupi vial hei ti lo. Delhi ah crusade ka rak tuah i nu le va dawtnak kong ka chim i Lairam thang an ti tu hi zeilo a pha cang Australia hla si mu LCC ah Kawlram diar nan nu hi Jesuh min kan dawt tuk ti te ah mah hlan vial me man ti lo hi tar hnu pi ti cu ka ngam lo te ka dua ya me na ning ma zak te o te ya me na ning za cun fa pai na ngai cang hi kan dawt tuk ti vial za fa vial tampi ngai mi vial Bawipa chawnak pe seh Bawipa chawnak pe seh te inn chungkhar mah va men ting um lo mi hi to ko lai mi kan bau nak chu chu mi kha Bawipa chawnak pe seh na ting am cun na nupi zong ting am ding na va zong ti chin chin ding mi man Bawipa chawnak pe seh ta vi khat na cun na nupi na va kha vui hra ti ding Bawipa sungah cu seh na fale te zong hi mu chim na ngai lo kan vel lai tinak cha cun kha ka fa Bawipa nan dawt tuk he Pathian fa na si hi Bawipa nawl te na ngai lai maw nu chim na ngai lai pa lunglawmh ter tu na si lai maw ti nih mi nun a thlen deuh fungfek na tuknak nih kha nun thleng lai lo am fut lai fale dawt tung lo zai tam tuk an tin an tin sau le tawi hmanh theih lo an ngal khuk ca le ngo hmanh theih lo sik lawng thawn sila lo cu nan ni Malaysia cu ram ciang kang ah nan um i nan i ning cu Laitlang lei kha ruat hmanh u Cucaah pakhatnak David nih biakam kuang kha Jerusalem ah a luhpi bantukin tuzan thawk in kan innchung kawkhar ah Pathian bia kan luhpi lai. Bawipa sungah cu ko seh. Hallelujah. Kan sermon thiam zong kan nun in langhter. Bawipa sungah cu ko seh. Tutan crusade na ngeihmi nih na aw cawi tal tlawmpal te tal in thleng seh. Zei kan ting ah. Nu pawl si maw? Si maw? Nu pawl he sialal Bawipa chuahnak kan pek ko. Zan nih lawng ka chim rih. An i tei dor khawh cang ning hi. An aw hmanh chuak ti lo hi aw. Hi ti te khan nan vale sinah nan um la aw. Biakinn chung in nan holh lo bantuk tein inn chung khuakhar ah holh lo te nan um la aw. Maruli pawl ngai ram le miphun nan dawt cu naw nu le nu i leng hlah aw. Maka miphun dawt phun ka si. Rian tu hi tampi na ṭuan. Pahnihnak nangmah mur le ka nih a tlin lo zongah minung hi mimur ka tlawm kan um cu. Ai lawmh tuk zongah lawmh bia chim thiam lo um cu. Nai nai hi lawmh bia chim thiam lo. Ai lawmh tuk in he ka he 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 ti. Mah leng zeihmanh chim lo. Ka va pi na i vai cu mah du hi cu upa deuh kan ti cu ai ka pa Bawipa nih a kan zaangfah i hika te kan ram te ram hra te kan na kan phakpi kai lawm tuk te. Nai nai zong a lawm tuk ko na ten bia chim thiam le ha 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 te maka lawm bia chim kan ka ruah cang. Tlangval pawl mi nan ṭhit zongah chun tlak bia ka khan chim lai lo le um har ngai la. Paninak hmur le ka nih tlin lo zongah na chawva pe. Bawipa sunglawi tuk seh. Ni na pek awk ka ngei lo ti hlah. Ten ten nun ngei hau. Nupi fim cu a khuasak a tin tuk nak puan a bau, khiang thong a bau, pakan a bau, hi cu a herh bak tiah kha a theimi kha la kha an tho bak a ten. Puan cawk ruangah mah thla kha rawl an um lo. Um pakhat ten ruangah mah thla kha leibang ai um hlei lo. Ten ahcun ten si ko. Ten a mang lomi nupi paoh hi khualtlung ngeih fate puan hlan ah vah, pakan hlan ah vah. Ten a mangmi paohpaoh cu an siam a tling. Vawlei chaw le va hmanh kan tenh bantukin thlarau ram hi tenh. Bawipa sunglawi cu seh. Tutan cu zei paoh si Bawipa ram ca ka pek lai. Hallelujah. Mitthi na ka pek lai. Bawipa ram ca ka pekmi thil zei paoh cu ka sin ah kir ṭhan lai timi ka thei. Norway ah ka va kal i ai dawh tukmi nun ka hmuh. Norway ah. Dangmat ka phai dangmat in Norway ning ka sawm i timbo in ka kal. Ya ramdang timbo cit a vai i nuam ne a va tleu ne ka vak a chung kan hotel zong um state sosin zong um lawng ka sa zong um tang ka thlennak zong um ka va kai ka va kai a chung bik ah dog hotel uico hotel um uico kha ani Norway te hna lu cun uico nih dog check cu computer nih check lo uico nih check an thiam tuk uico Ma cu timbo chung cu ka va tum i Langkasun timi khua ka va pha. Kan riahnak in kan kal pah khin nutung kum 50 le kum kum 60 hrawng sile plastic luchin a chin plastic kuthrolh ai hrolh i sala i ngan bi kha ken i hmunthur pung kha pur thluahmah i to i tamu khun man tu kha a lak i san thluahmah ko ka hei hmuh i Laimi cu si be la lo bual peng hol si be la lo Laimi cu si bal lai lo Philippine ma si maw Lau ma si maw Asia cu Asia si lai a mui khi Asia mui cu si ko nain Laimi cu si lai lo Laimi nih cun Norway phak nu cun ma cu yitan bu khun hmunthur bung pur cu a fuam bal lai lo ka ti Oh Asia pawl hi e tangka peng kawl hi kai te zan cu kan i pum yo ma cu nu cu ka hmuh ko Laimi si ko pum dia vun ka leng ciammam i aw khuazei na si lungzer a cheu lungzer ma si Hakha len cer nu kan nu len cer nu len cer nu si ko ka fa bai mu kan chim le zeitin ka fapa le ka va le he Norway kan phai ka fapa le nih rian an tuan i motor kan ngei inn kan ngei ka va nih rian tuan hman khim kan ngei i te ngai hmanh ka ei bal lo mi a ka ei tertu ka tong bal lo mi a ka tong tertu ka muh bal lo mi a ka hmuh tertu leidip lang a ka cawi sangtu Pathian ram caah thu sawhsawh a ngah lo rian ka tuan ve lai ka ti i makha to i tan bu khun kha ka va kawl te mi hi Norway tangka fangkhat man ve cu a khun hi ka va kawl i ti kan ka fale nih hin ka nu kawl ti hlah kan ningzak tuk kawl ti hlah an ka ti ti ka fale nan ningzak hlah ho man nan ka thei lo nan mah Laimi lawng lawng nan ka thei keimah ka ka fa to Mirang pawl nai an hrut tuk cu zeitin an hrut tadawng sa an ka rel le som nga te na fangkul te an ka then te van that te ka lak ti ka lak i to i to mukhung kha ka va zuar ka va zuar e te ma an ka then mi le to i ta mukhun ka zuar mi kha ka khon te Ka khon ka khon in Laitlang ka Khrihfabu CJC ah mission department ah ka kuat ati. Bawipa nih damnak a ka pek. Bawipa nih Norway a ka phakter. Bawipa nih ka ei bal lo a ka ei ter caah a ka dawtu Pathian caah ka ṭhu sawsawh lai lo ka ti. Israel miphun luatnak dingah uitlak man a hman caah Bawipa ram caah uitlak bantuk phar ka ngam ti. Norway a pha bak mi nih to i ta bukhun a purh ciammam i a zuar a min ka chim i aw len cer nu. Culo cun sia thang re ca lih si lai nan ti soi la. Zeitluk dah nun ai dawh? Bawipa ram ca zeitluk dah nun ai dawh? Bawipa ram caah keimah nih zeidah ka ṭuan khawh? Keimah nih zeidah ka pek khawh? Um sawsawmnak cun Bawipa nih a ka pekmi damnak hi ka hman lai. Bawipa nih a ka pekmi thazaang ka hman lai. Ka di e ti, ka ningzak lo e ti, Bawipa ram ca si e ti, keimah ca si lo e ti. Ka fapa le nan ka cawm kho tuk, Norway cozah nan ka cawm kho tuk, keimah pacawmnak ca ning si lo e ti. Ka Bawipa damnak a ka petu ka Bawipa caah a ka cawisang tu ka Bawipa caah ka thu sawsaw lai lo ka ti e te hmunthur pung kip i yitan bu a lak i a zuar a zuar i a khon a khon i Laitlang Mission Department ah a kuat. Zeitluk dah ai daw fale, zeitluk dah ai daw. Mursan si thu kha tlawmpal te i sum deuh. Thlakhat ah pathum na dih cun pahnih kha mang lo, pakhat man kha khong. Lungpiang ka lo maw? Nai nu po tin sen si nan pai thu zat. Thaizing ah nan va phiat. Kip tu nan vai thu than. Tangka di lo maw? A caan zong pam lo maw? Tinsen si do ruang ah tlangval nih an uar na timi ka thei bal lo. Nan tin cu man zo. Mah cu sam nan vai phiong. Sam phiong he tlawmpal nan vai kerter. Tlawmpal a senmi nan va thu. Tlawmpal suai u yong nan hei ti thu le. Tlawmpal singpia yong nan hei ti thu. Nan sam ni ma tlangval cu na sam na tuahnak vialte ka Bawipa hlu tuan te na man lai. Te ka lo mai. Te ka lo mai. Hlu. Na tung no ko hi nan zual. Par boi thoi na hei te. Di ba thoi na hei te. Ting nga ting ruk man cu nan ba ca ve. Nomi thoi. Nomi cu ai do su te, ai tlak le su te. Nang cu nai do mo. Sungtin par thoi. Sungtin par ma na rel. Na tung na tai pi hi ting man na ven hi na ana lo ma. Hi tung le tai pi ting ting man pi ven hi pa tuk lo ma. Chu sa chu mong mi kua pi kai hruk lo ka lu ma ka tha bik. A tung tai a ngei lo tuk mi cu angki a puah deuh mi te hruk u. Na tung tai um lo leng ah chiat te na hruk cu nangmah nangmah na hmual pha u. Thil hi theih hau cu. Kha ngai. Cucaah kan nu len cer nu cu Norway khua bawipa na phak tare a fapa le an fel tuk cu. Rian an tuan tuk cu Norway cu an lakha zong tam cu. An pa nih a tuan khawh rih cu. Motor he inn he an ngei ko cu. Mah bu bak cu bawipa ca te thalei zang hlei cawi. Bawipa ai lawm lai ning ti. Ka nu ka kalnak kip ah tete khan la ka te. Tete khan awk tlak si. Cawn awk tlak nun si. Bawipa ca uitlak bantuk phar a ngamh. Bawipa ca thalei zang hlei pek. Na chawva pe ve tuah. Ka dawmi a um lomi chung in pe hlah. A ummi chung pe. Keimah rawl ei nan ka sawm lai. Mah du le keimah le nai nai rawl ei nan kan sawm lai. Malay tangka zahnih hrawng nan dih lai, zakhat hrawng nan dih lai. Ti sun kan mah te na man rawl ei nan kan sawm cun vikhat tal cu Jesuh rawl ei sawm ca. Jesuh rawl ei sawmnak ca dingah na dihmi zakhat kha mission a thlu ko ca. Tha ko lo maw? Tha lo maw? Nu pawl angki zun li na cawk ding sun zun thum i cawk ca, zun khat kha hlu ko ca. Um lomi chung si lo, ummi chung khan Bawipa ca thlep tuah. Pe tuah. Mithi kan pa Reverend Za Ṭhio nih Facebook in ca in thawngṭha a chimmi ah tette khanmi cu vuikhat cu Falam pek thang te inn chung kawkar khi thluachuah hmu lo ṭhan si lo ee. Zeicah ti cun ee ti atu kan pa bik a simi Reverend Dr. Hre Kio khi Falam ah pastor ṭuan ee ti. Ma cu pastor ṭuan lio ah Pek Thang te nuva nih cun siapa Pu Pek Thang te nuva nih siapa kan inn ah ra ra law mission kuang te kan chiahmi um i thla ra cam law ra ong law a chung tangka ra la an ka ti ti e. Mah lio ahcun mission rian ṭuan cu Laimi nih kan thei nai sai lo cu mu. Ka va kal ye te kuang te cu an ra put ye te ka on ye te thong liu ma ti ye te. Mah lio thong li cu mak tak cu inn man sak lai cu deng ah. Ahohmanh nih mantuk mission ca pek kan theih lan ah pu pek thang le nupi nun cun pek an theih cang te. Ahohmanh fial loin Khrihfabu man nih mission kuang kan tuah hlan ah annih cun tuah cang te. Cucaah Falam pek thang te fanu fapa vialte thluachuah hmu dih. Bawipa sinah pekmi thil zei paoh hi zeitik hmanh ah a lak in a kir lo. Bawipa sungpa cu seh. Subu te tuah u ca. Atu khin Hakha khin Ruth Ministry timi diar. Ruth Ministry timi diar i November thla Hakha ah Ruth Ministry min in crusade tuah ding kan ti. Ma cu Hakha Ruth Ministry nih cun pahra te si. Zarh hnih ah vikhat rawl camnak an ngei. Mah thla an cam fate kha thawhlawm an ra put. Mah te kha an khon i Hakha thonginn ah rawl vi nih kan dangh manh. Ruth Ministry nih rawl kan dang i a vui hnihnak rawl kan dang thawngṭha ka chim. A zarh bak ah Hakha thonginn kha an luat dihmi kha si. Kanmah nih kan chim ruang an luat ka ti lo i mu. Zarh pahnih kan lut i rawl kan dang i a zarh tani an luat. Tukum kha Hairon ah Ruth Ministry nih crusade kan tuah piak hna fang khat met di lo tein vok kan thah piak hna i thlacam no sung zan re dum ṭinak kan tuah hna. Tukum i Hakha mi upaw kan tuah lan ti. Ma cu Ruth Ministry ai telmi nu pawl cu dan tuah te cun bawm te ni sar. Nikhat ah khan thongkhat a sanh na thong nga nan sanh na crusade ca tu te nan khon cang. Nikhat ah thong nih an san ruang kha an sifak lo. An sifak lo. An sipuai zong thi khe lo. Nikhat ah thong nga an san ruang khan an tla hlei lo. Tu kha an khon cuahmah i November thla cu special Hakha mi pawl kan ṭhuat lai te. Kha ka hei chim duhmi cu Bawipa ram caan tenh hmanh pe ve. Narti pum khat kha Bawipa nih thluachuah pek ahcun numei nu tangka sen fang nih a Bawipa a lawm tuk timi kha philh hlah. Bawipa sungah cu seh. Pek nu le pakhat ka chim lai. Leviticus a ngam panga chungah sual raithawinak kong kan hmuh. Nazi para ti deng para tiang tal cu chim ko ning ti. Na mi ku maw? A ku mi ko in hngelh lo in tin tak na seh. Thaizing cu ka tein chantling kan chiah lai le na miku cu a hleh cia te nan rit la. Na miku vuai na tho lai la na ngai la. A dang a miku mi kha nan rit la. Kha ngai. Nu pawl Pathian biak hin um ko u. Inn ah nan tin cun ceih lo le ceih lo nan ceih le tha. Leviticus chungah cun hitin um. Judah mi vialte hna nan phaknak khuazei hmun ma si zongah kum khat ah voi khat Jerusalem ah nan ra lai i sual raithawinak nan tuah lai. Cu hnu lawnglawng ah nan i pum kho lai. Cu hnu lawnglawng thla nan cam kho lai. Cu hnu lawnglawng rai nan thawi kho lai. Cucaah khuazei hmun le ma nan phak paoh ah nan phaknak hmun in kum khat ah voi khat Jerusalem nan kir lai i sual ngaihthiamnak raithawi ngaihthiam halnak raithawinak nan tuah lai. Cu sual ngaihthiamnak raithawinak ca dingah tuu pakhat cio nan i ken lai te. Ma cu tuu pakhat cio nan i ken dingmi cu tlangbawi pa nih khan a thah lai, tuu in rai an thawi piak hna lai, ngaihthiam nan si lai, thla nan cam kho lai, nan i pum kho lai. Cun a ti pe tuu nan ngeih lo ahcun laileng pahnih nan i ken lai i laileng pahnih in sual ngaihthiamnak rai kha nan thawi lai. Cun ngaihthiam nan si lai, thla nan cam kho lai i biakinn chungah nan lut kho ve lai. Cun a ti rih, laileng a ngei lomi nih changvut efet che pakhat i cheuhra cheukhat te ma cu kuttum ngo si. Kan chim duhnak cu bu tlang tlang khat tluk khi si. Changvut efet pakhat i cheuhra cheukhat khat nan ra put lai i sual raithawinak nan tuah le ngaihthiam nan si lai. A ti caah a raithawinak thilri ah Bawipa a buai lo, a thawitu nun a zoh timi kha lang. Tu nan ngei cun tu si lai, a ngei lomi ca lai leng. Lai leng nan ngei lo man ah changvut dil khat in ti. Cucaah dawtnak taktak na pekmi tangka sen pahnih nih Bawipa thluachuah, Bawipa thluachuah don khawh. Siannak taktak in na pekmi tangka nih thlarau tlau tlaih khawh. Bawipa sunglawi cu ko seh. Cucaah nangmah pumpak in thawngṭha bia na chim khawh lo zongah thil peknak in i tel. Tuzan ah pek awk ka ngei lo cun na kuak man kha Bawipa hlu. Nangmah pum hrawhnak ah na hmanmi kuak man kha thlarau tlau tlaihnak a pe. Nangmah pum a hrawk cuahmah mi na khaini man kha Khrihfabu hlu. Na beer man ka hlu lo cu biak man na cawk lai. Bual fellowship dihlak na hin nan khaini man, nan kuak man, nan zu man hlu lo cu biak man nan cawk lai. Sikalo maw? Na nan ni cu kan zo na le zuk hmawm tuah ding phun pakhat man nan um lo. Nan fel bak la. Ca pa zai te tlang nan si le. Ka pa Lalbat pa khi Hakha um i tlangpi si. Pathian a duh tuk Khrihfabu daw tuk ran tikor ding cu. Ka pa na tikor hi cu hlo ko hme. Ah ka tikor tham cu ka dol ṭung lo. Ka chak ṭhan ko hme cu ti. Sualnak zeihmanh ka chung a lut lo ka chak ṭhan ko ti. Tunai kha rawl ei kan kawhnak kan bia kha an vun ruai kan ki te ka theimi cu zu hi ding hlah tiah pakhat pa kan ti le keimah nih ka din lo cun ho me ding la tin ti. Maka Hakha peng cu sila lo Thantlang peng sila. Pathumnak hmur le ka nih a tlin lo i chaw le va na ngeih lo zongah thlacamnak tal i tel cang. Bawipa sungah cu ko seh. Ka dawtmi ka khat ten ka chim lai. Kan ram pumpi luatnak ca ding ah kan fanu ṭhaṭha kan fapa ṭhaṭha hna nih an nunnak an pek i thisen a luan cuahmah lio ah nang hi ka hmun te hin ni khat a vui khat tel thlacam a cu lo maw? Tlangval pipi, bala a ngan pipi, ngaknu ani ani ai timi pawl ram le miphun ca khi tluk in an pek i thar lengmang le phang lengmang in rawlṭam te hal in an tuar cuahmah lio ah nang na palh ka ti lo aw an pek cuahmah lio week khat tal thlacam hi cu lo maw ni khat ah week khat tal thlacam hi cu lo maw na cam bal maw ram le miphun kan dawt ca dawh kan i dit lo cu fing le tlang kan kai cu Pathian bia tal hin i hnem usih. Mi mitthli tal hnawt si kan ti dawk din lo ten inn te le lo te hmanh ah ṭhut siang lo te kan kal cu. Mate thawngṭha kan chim lio bak khan aw ram thumnak in pakhat pa nih comment a ka pek. Sia Thang Hre hi tluk in ram a chiat lio ah hi tluk in crusade na tuah hi tangka kawl na ṭhawng ngai a ka ti. Ka thinung tuk e. Ka tuah cianak Khrihfabu bu nga kha chawn hna law Thang Hre laksawng zeizat dah nan pek ti kha hal hna law na fiang lai ka ti. Zeitin dah rian kan ṭuan ti kha na fiang lai ka ti. Crusade ka tuahnak khua khua nga kha hal hna u. Sia Thang Hre laksawng zeizat dah nan pek ti kha hal hna law na fiang lai ka ti. Cucaah atu caan te ṭhut cu si lo thlacam caan ah. Cucaah ngai hika in RM hi ka singkar si hi hal teu Sia Thang Hre laksawng zeizat dah lak te hal teu hi singkar ka si kum khat a ka zulmi kum khat leng a ka zulmi si. Cucaah mu ka dawtmi hna thlacamnak cu zen a si thawngṭha chimnak cu kuan a si. Thlacamnak cu zen a si thawngṭha chimnak cu kuan a si. Kuanfang cu zeitluk a ṭhat zongah zen tel lo cu sa kap kho lo. Cu bantuk thawngṭha chimnak khi zeitluk in thawngṭha chim kan kal zong kan nu le thlacamnak tel lo cun thlarau tlau tlaih khawh si lo. Thlacamnak le thawngṭha chimnak ai ṭhen kho lo. Ni ni tiang keimah hi mi tluk in thla zong ka cam kho lo. Rianṭuantu lakah santlai lo bik pa ka si nain ni ni tiang ka dir khawhnak hi ka hnu le thlacam piaktu dawn tam tuk cu. Cucaah zingka ka thawk ah thla ka cam. Bawipa, ramchung ramleng in ka ca thla ka cam piak i khuk a ka bil piakmi vialte Jesuh min thluachuah ka ham piak hna. Kan Bawipa min upatnak ka pek hna. Keimah santlai lo pa hi na fale thlacamnak thawng tein na ka dirter caah kaa lawm tuk. Lawmh bia ka chim pek. Cucaah thlacamnak tel loin teinak um kho lo. Cucaah Johan a ngan hlei nga a hme panga ahcun misur ruang taktak cu keimah ka si i nannih cu a nge nan si. Mi zeihmanh keimah nai peh lawnglawng ah na theipar a chuak lai. Keimah tel loin zeihmanh nan tuah kho lo ti kha philh hlah. Keimah tel loin zeihmanh nan tuah khawhmi um lo ti kha thei u. Cucaah keimah i peh pang u ti caah mu. Ka dawtmi, na dawt tukmi na fanu, na dawt tukmi na fapa, na cawnpiak lai hmanh ah Jesuh sawm. Jesuh sawm lo na fanu na fapa na cawnpiak kho ti lo. Voikhat cu dangman ka phak lio ah khan Ring timi khua nih crusade in ka sawm. Motor nan rak ka dontar mengzali an ti maka ka palh lai lo mengzali. A rak ka dong tu kha a nupi nu cu Thlantlang peng si amah a va kha yakhai si mawng mawng an ti. Siapa nangmah don na ka rai he ka lawm tuk sin thil kan ṭin le kan kal le mu thil kan ṭin i motor cu kan kai bak siapa thlacam ta lo cun ka mawng ngam lai lo ti. Ka ning zah tuk ning e a ka tei. E a ka tei. Kan nih Laimi kan piantharnak a sau tuk nain ni zan ti na piangthar mi Yakhain pa nih a ka tei. Tawh kha a sawh bak in Bawipa nangmah nih motor ka mongh pi law ka motor ka kilven piak law hi saza pa hi kan Khrihfabu dam tein ka phak pi khawh nakhnga ka bawm. Amen. Thlacam hnu lawng motor start. Ai daw tuk ti. Ai daw maw? Ai daw tuk. Kawl pawl khi Pathian biatak pemmi cu ti an i khon lai bak ah ti kha thluachuah pek ta. Kong chi pe. Jesuh na mai mi kong chi pe. Chama doi chama ching phise ba. An i toih dingmi ti kha thluachuah pek ta. Mah hnu ti ni toih. Lai nu a tuahmi nan um maw? Nan um lai maw? Ca cun Kawl te hna kan soi sawh hna su. Biatak a pemmi Kawl nun cu ai dawh tuk cu. Pathian rian ṭuantu upat an thiam ning. Mi ṭihzah an thiam ning. Mission field ka kal tawn ah hin an ka ṭihzah ning khi ka nun tu khi ai tet ka sia tu rem lo. Kan ni Laimi cu nan du nan ka capo thul nan du pawn kut dong ta nan kan sawh thul. Rawl ei na kan kaw na kan kaw i saram tuk te nan kan thangchiat ṭhan. Laimi cu pastor te zei nan kan rel lo ning cu mak dok aw. Nan duh pawn comment chia chian khua comment nan tuah. Minung zu ding man i man lo ding mi biafang te na ka dok pastor cungah nan hman ngam cu. Mah nih khan a hmumi nih cun na standard kha langhter cu. Ruam hmanh Kawl pawl cu an kun upat ti tein an kun. Ti an i khor lai bak ah ti kha khuasuan pek ta. Mak tuk ti. Motor mong lai ah Bawipa bawmh an hal ta. Cycle an mong lai Bawipa bawmh an hal ta. Ka chim dum cu thlacam nun. Thawngtha chimtu hi kanmah lawng in thlarau tlau tlaih khawh si lo. Hnulei thlacam piaktu nan nih pawl hi zen nan si. Kan nih cu kuanfang menmen kan si. Kuanfang cu zen lo cu a kal lo hrimhrim. Cucaah thla kan cam piak u. Bawipa ram kauhnak caah nan i tel u. Cuticun thla nan ka cam piakmi ruangah thlarau tlau pakhat ka nun hmang in Bawipa nih a kirpi sun na laksawng le ka laksawng ai zat bak. Bawipa sunglawi cu seh. Hallelujah. Na laksawng le ka laksawng ai zat bak. Cucaah daithlang lo tein thlacamnak tein kan bawm u. Kan ram nih thawngtha herh tuk. Atu lio te hin mu ka dawtmi hna teinak hmu tuah u si law kan ram khi zeidah lawh lai. Kawlpa nih a kan uknak chan a luan lai. Cucaah thawngtha nih dah ti lo cu mi thinlung remh kho lai lo. Thawngtha nih dah ti lo cu mi thinlung remh kho lai lo. Cucaah thawngtha biatak a herh tuk. Cucaah tuikum 60 ka tling cang. Upat nu cu mu khual tlawn tana har tuk. Mi inn le mi lo riah tana har tuk. Ni thaizing kha Australian Pu No Ling nih a ka chawnh. Siare zeitin na um na ba tuk maw? Ka ba lem lo e. Aye Bawipa nih thluachuah pe selaw. Kei cu American ka va tlawng e ka rim e upat nu khual tlawn cu har tuk e. An kan dawt tuk zong ah a na ngai dang cu. Si ko lo maw? Eh, inn le lo cu zalong cu bawngbi tawipi kan i hruk le kan zel draw thal peng bung kan va le phet to kha to to ro kha ei so si kan ti cu kan cu ngah lo cu. Zeitluk kan rawl ṭam zong ah siapa rawl ei zan nan ti hlan lo te cu ngakchia bantuk hngah si ko. Lai lei te hna kan va kal ahcun kan thawka na si priat baka thai thawh kan pek. Mah cun tlangfang si hoi. Mah mah cun taibu khi cu taibu timi nan thei ko lo mai. Taibu khi cu chun te hna kan cun sobul in tuk hau phun khi si. Nu le va si na salo bu tlang i chep na sa an i teng bak la. Sila lo cu nan in nan mi cu tho tuk kha ngai. Cucaah sinain zeicahdah ka ding ngam lo a chel chang cu ka phaknak khi kha ka phaknak Khrihfabu ka ka na caan um ka chim ngam lo. Sinan tutan cu siapalal cu a tlamval lio tein aa theimi kan si. A tlamval lio aa dawh deuh a patun nu nakin. A tlanval lio cun khiti ti khin a cal zong ngau lo eh. Tu cu ti dik si khi. An nu nih la maw phawi pa la bak ti. Ka chel ti la siapala zang fa te nget tai um nga maw nget tai te ding ka duh te zan zan kha ei ya pyong lo i na kan i thial te kan na si pathum tiah ka nget kho lo. Maka na ka kawl piak ko ma ama sin lawng lawng ka chim ngam. Ka Laitlang man nget tai ka kawl piak te ka kan a chuak bal lo. Tuni cu zei paoh sia amah cu nau si ko cun a khua le ram si ve ko hi. Vai ka bat rih tung e ka tluk ka rih le cun amah pai ni sung ko le cu te nget tai ka kawl piak. Ka chim duhmi cu kan tar cang nain zeicahdah kan i dinh siang rih lo cun kan ram nih thawngṭha herh tuk. Kan ram nih thawngṭha herh tuk. Ma cu thawngṭha man ahcun thawngṭha deu nih kan ram hrawh lai. Atu lio cu i ṭhek caan si lo, i pum caan si. Thawngṭha biatak nih cun mi ṭhek lo, thawngṭha biatak nih cun mi funtom. Cucu thawngṭha biatak kan chim khawhnak a ning caah thlacamnak tampi her. Thawngṭha chimtu cu kuanfang menmen kan si. Thlacamnak cu zen a si. Cucaah tuzan ah Bawipa fialmi rian sunglawi bikmi thawngṭha karnak caah Jesuh min kan sawm hna. Nangmah kutai, na nupi, na fa, na innchungkhar karah Bawipa ṭhatnak kha tampi va chim. Bible ca naa tlaih i na rel i sermon na tuah kholo zongah Bawipa ṭhatnak kha tampi va chim. Bawipa sunglawi cu ko seh. Cun na innchungkhar thawngṭha lupi kha i zuam. Atu lai le hun ah cu home crusade a khesa tuk. Kan innchungkhar khar hi tluk thawngpang chiat lakah elo tiah tu zan ah kan nunnak liam ko selaw Pathian dawtnak thei ta loin hi ram boruak lakah kan thi sual lai an ti i thawngṭha biatak kha a cuh bak an i cuh. Innchungkhar thawngṭha biatak lupi. Pahnihnak, nangmah kutai hmur laka ni tlin lo cun na chawva kha pe. Na chawva kha a hlei te budget na suai lo zongah nangmah na hman mi mi chung khan i sum lo pe. Zarkhat ah sa vui li na ei cun vui thum ei vui khat kha hlo. Vui khat na lut kha rawl ulu ti cu si lai lo. Tisik an hna te zong ei deuh ngat. Cuai khat na ei mi kha cuai tan zong ei ngat. Cu bantukin chaw le va nih tlin lo cun thlacamnak tal in tel hna usih. Cucu thawngṭha karhter. Bawipa nih mi pakhat cu thluachuah pek hlan ah thluachuah karhter zia cawnpiak. Bawipa sungah cu seh. Cu thawngṭha karhnak nai tel cun Korin kuan ina ngan pahra, sorry, a pakua, a me pahra, pahra tiang ahcun thil ṭha tuah a duhmi cu an herhmi thil ṭha ca Bawipa nih pek lai. Thlaici tuh a duhmi cu an herhmi thlaici le ei awk rawl kha pek lai. Cucaah Bawipa ram ca thlaici tuh i tim cang hna sih, thil ṭha tuah i tim cang hna sih. Kan herh ning in thil ṭha ca Bawipa nih khua khan ko lai ti kha kan chim kho selaw kan dihlak te ca Bawipa chuahnak kan pek piak seh.